Achiskop tamati magunda gunda nhloko. Achiskop tamati magunda gunda nhloko. Yini manje le? Tamati magunda gunda nhloko. Hayi bo. Tamati magunda. Tozala kule challenge. Kwenzakalani mfethu? Angiworried, yazi angiworried. Lo uyahlanya lo. Tshepang. Yeah man. Yo Skoni, sangimemeza manje. Yebo Skoni. Hey wena, Mr. Chiscop Tamati. Woza. Ufuna ukukuthuma ngazi yini into oyenzayo uyaloya noma kwenzakalani ngapha. Eish, Skoni wazi kanjani ukuthi ngila ngaphandle? Ngoba ngilazi. Skoni sekayaloya yazi naye ngimthembi. Ungizwe kanjani? Skoni sinahlala nomkhuluza so. Hayi, ngiyamsola uSkoni yazi. Ufuna ukungithuma manje. Yo man. Ngiyenza Skoni. Eish. Hey, lona yena. Yo, Koko Skoni. Yo, Skoni what's wrong now? Yini manje lento oyenza la ngaphandle? Yo, aski Skoni, bengazi ukuthi ngiyarasa Skoni. Ngathi ukhohlwa ukuthi emzini wabantu la wenza ezinye izinto esingazazi. Ufuna bathi siyaloya abantu. Yo Skoni, asiloyi Skoni, asikisi Skoni, ngiyaxolisa. Ngeke ngiphinde Skoni. Angisho yazi ukuthi sirentile la. Wena into ezisinaks la ngaphandle. Skoni manje ngibizelani? Hamba kuSifiso uthi angenzele icappuccino angilizwa nje letiya leli. Angazi typic band engilifake la. Okay Skoni, ngiyotshela. Oh, before ujaha uzothini? Oh, sorry Skoni. Ya, ngizothi sawubona malume Mephisto Semntwana. Ngisho uyosikoniza uthi ngize la kuwe masinyane. Ucela umenzele icup lomshini. Ah, azange ngithi angenzele icup lomshini mina. Ngithi hamba kuSifiso uthi angenzele icappuccino. Skoni wena mama uyathanda ukungenza ngathi angizwa yazi Skoni. Uthe icup lomshini Skoni. Uyasibona usuyahlanya. Hlanyiswa le ngoma zakho zama-chiskop tamati. Ngithe kuwe hamba uye kuSifiso uthi angenzele icappuccino, hayi icup lomshini. Eish, ngiyadlala Skoni, nayi iyabuya Skoni, asikisi Skoni, nayi ngiyakhumbula manje. Uthe Tshepang my boy, come here now. Yekela i-chiskop tamati. Hamba uye komalume Fistos uthi angenzele ikapa mshini. Uvela ubhede kokugcina. Kapa umshini yani? Kapa umshini yani? Ngithi hamba uye kuSifiso uthi angenzele icappuccino Tshepang. Yo Skoni, shuthi awufuni ngihambe yazi ngiyakubona. Ufuna ukuzihambela Skoni. Yekela. Yekela. Eish, Skoni asiyeke le ndaba cause izosixabanisa. Skoni ngicela ungenzele itiya nami. Anginadiyo uzolithola next. Angisho uyazazi ukuthi uyenzani. Chamela ingubo ngisho wena. Ubani? Mina ngiyazichamela Skoni. Yo, Skoni angifani nosigedeza mina. Hamba nemap yase-Afrika la. Alungisa umchamo iklasi lonke. Hayi Skoni angichami mina Skoni. Anginadiyo uzolithola la. Hayi Skoni ithi ufuna ukungisha nje itiya ngesitayela. Mina angichami Skoni. Mina Skoni ayangisukela. Mara yazi Skoni yekela ngoba ngiyabonga ukuthi awufuni. Thi ngilale kayi-one plus ngikhathele neSkoni. Oh man. Hello Nathi. Hello Sigedeza. Hayi, awukhulumi noSigedeza ukhuluma nami. Oh, uwe Tshepang. Ya uSigedeza ungipha amanamba akho. Ma uNathi yazi like khona into engiwarishayo yazi. Mangilala angikhona ukulala ngicabanga wena uNathi yazi ngibona emaphupheni mina nawe sihamba elwandle. Unamanga wena. Awungathi- Ngiyakutshela yazi angidlali ngawe. Unamanga phela wena. Serious kanti uNathi wena ungiqoma nini? Uzoqoma ngisho uma ngiqomile. Unathi mina ngiworried ngawe yazi. Bheka manje lo ngiyalala. Yo lo ngiyakubona emaphupheni. Ngiyakubona yazi ngiba nama sweet dreams like mangiphupha wena. Hayi Tshepang yena. Yo ngiqoma nini? Wena uyahlupha wena. Hayi phela Tshepang ngiqome wena. Oh afuna uqoma uNathi. Okay ke. Ngikuthengele isherbet eyi-one ice yalo mama lo onelihlele eyi-one laphayane lemnandi enoshukela omningi. Uzongiqoma? Sengiyaqoma ke. Yeah man. Yeah. Yeah engimtshela usigedeza ne. Ya ngizozithulela. Ngeke ngisabatshela kakhulu abangani bami ukuthi sesiyajola. Ngizotshela nje uNathi kuphela. Hey madoda. Hey, baba umqwathi. Ninjani baba? Khiko kancane mama kancane uNathi. Khona umuntu engimzwayo la. Hayi siyaphila man. Hey. Ukukhathala nje kuphela baba umqwathi sizwa amakhaza. Bro usabuya early kanje. Yo man. Okay uNathi drop. Yo man. All right, so bonana Khehle. Thank you ba. Yo man. Siyabonga ba. Ah, ngashaya umoya, awulele. Ah, Tshepang, ngale sikhathi wena ulele ndoda. Hey wena, Tshepang. Tshepang. Hayibo. Ulele vele. Hawu lo, ili kanje. Ah. Yes my father. Hey uyahala ezo, uthanda izinto umama wakho. Yo, mafaro akekho usikoni yazi. Uhambe yo mafaro ngithi uphethe ukudla yazi. Kanti uphethe insipho mafaro. Cha uhamba isikhathi singaka mafaro ubuya nensipho. Ngitholele insipho lapha kaDlamini. Hey athi umuntu alale manje. Tshepang awusuke embhedeni awushaza udlala phansi. Man, ay mafaro nochuku yazi umuntu semele avuke manje. Ish. Ngichamele le ngubo manje. Ubani? Mina mafaro, wena usikoni mafaro angina understand. Mina ngichamele ingubo mafaro. Ya mafaro ngicocosha buhlungu kanje. Usikoni akabuyi namhlanje mafaro. Hayi silala sithule yabona. Ulale ngale enyaweni because mina mangilele enyaweni mafaro uyangihama ngale nyawo lakho.